Öksürük, bronşlardaki afferent sinir reseptörlerinin mekanik ya da kimyasal uyarımı sonucu oluşur. Öksürüğün etkinliği, sağlam sinir refleksine, mukosilyer sistemin sağlığına ve göğüs duvarı kas gücüne bağlıdır. Klinik bulgular. Öksürük akut, subakut veya kronik olur. 3 haftadan az ise akut, 3 ile 8 hafta arası ise kalıcı veya subakut. 8 haftadan fazla ise kronik öksürük olarak değerlendirilir. Akut öksürük. Sağlıklı yetişkinlerde akut öksürük sindromlarının çoğu, viral solunum yolu enfeksiyonlarına bağlıdır. Ateş, nazal konjesyon ve boğaz ağrısı gibi ek belirtiler, tanının doğrulanmasına yardımcı olur. Nefes darlığı daha ciddi bir durumu yansıtabilir. Bu durumda oksijenasyonun değerlendirilmesi için pals oksimetri veya arteriyel kan gazları ölçümü görülmesi önerilir. Bundan başka hava akımı ölçümü ve akciğer parenkim hastalığını da içeren ileri incelemeler gerekir. Her ne kadar bize yardımcı olsa da, öksürüğün zamanı ve karakterinin akut öksürük sendromlarının nedenini belirlemede fazla yararı bulunmamıştır. Öksürüğün bir haftadan fazla sürdüğü adolesan ve yetişkinlerde öksürük sonrası kusma, solunumsal hırıltı varsa veya 3 haftadan fazla süren kalıcı ve ciddi öksürük varsa boğmaca olasılığını arttırır. Ama bu tabloya öksürük krizleri eşlik etmiyorsa boğmaca olasılığı azalır. Akut öksürükte nadir nedenler olarak, kalp yetmezliği, alerjik rinit ve çevresel risk faktörleri gibi örnekler gösterilebilir. Subakut ve kronk öksürük. Angiotensin converting enzim inhibitör tedavisi, akut solunum yolu enfeksiyonu ve göğüs radyografisi bozuklukları yokluğunda, kalıcı ve kronik öksürük olgularının çoğu, postnazal akıntı, astım ya da gastroözofageal reflü hastalığına bağlı olabilir. Bazen de başka nedenlerden gelişen öksürüğü, bu hastalıklar alevlendirebilir. Dinlenme esnasında veya egzersizde oluşan nefes darlığı, kalıcı öksürüğü olan hastalara genellikle eşlik etmez. Eşlik ettiği durumlarda kronik akciğer hastalığı, kalp yetmezliği ve anemiye özgü diğer bulguların değerlendirilmesi gerekir. Özellikle mesleki etkilenmeler, mesela asbestozis, radon gibi maddeler, ağır metaller ve ciddi sigara içicisi olan hastalarda, izah edilemeyen kilo kaybı, ateş ve gece terlemeleri de varsa bronkojenik karsinomdan kuşkulanılmalıdır. Kalıcı ve kronik öksürük, özellikle sigara içicilerinde aşırı mukus salgılanması ile birlikte ise koa, tekrarlayan ya da komplikasyonlu pnömoni ile birlikte ise bronşektazi olasılığı artar. Bu durumda göğüs radyografisi tanıda yararlıdır. Öksürük zamanı klinik muayeneler. Erişkinlerde, göğüs muayenesi pnevmoniyi düşündürüyor veya anormal yaşamsal belirtiler gösteren akut öksürük varsa, göğüs radyografisi düşünülmelidir. Nefes darlığı olan hastalarda, pals oksimetri ve tepe akımı ölçümü, hipoksemi ya da tıkayıcı hava yolu hastalığını dışlamada yardımcı olabilir. Özellikle kronik öksürüklerde ES inhibitörü tedavisine bağlı ve enfeksiyon sonrası öksürük açısından alınan anamnez çok önemlidir. Boğmaca enfeksiyonu kuşkusu varsa, nazofaringeal sürüntü ya da nazal yıkama örnekleri kullanılabilir. Göğüs filmi normal olanlarda, postnazal akıntı, astım ve reflü en sık nedenlerdir. Bu gibi durumlarda sıklıkla belirleyici semptomlar olmamasına rağmen, olması durumunda ileri değerlendirme veya ampirik tedaviye yönlenilmelidir. Spirometri, astım tedavisine yanıt vermeyen ve kalıcı öksürük ile birlikte hışırtılı solunum varlığında, büyük hava yolları tıkanıklığının ayırıcı tanısında yararlı olabilir. Bunlardan başka gerektiğinde, pH manometri, endoskopi, baryumlu özofagus grafısı, sinüs kate ya da yüksek rezolüsyonlu göğüs katesi ile ek incelemeler ayırıcı tanı da yararlı olabilir. Tedavi. Akut öksürük tedavisi. Akut öksürük tedavisi, hastalığın altta yatan nedenine, öksürük refleksine ve öksürüğü alevlendiren diğer ek faktörlere yönelik olmalıdır. Komplike olmayan akut bronşitli hastalarda, antibiyotik tedavisinin, öksürüğün şiddetini ve süresini azaltmada etkisinin olmadığı görülmüştür.
Hastalar, sıklıkla öksürüğün 10 günden az süreceğini düşünseler de, bu süre tipik olarak 1-3 haftadır. İnfluenza tanısı konulan ciddi hastalarda ilk 30-48 saat içinde tedavi başlanılması daha etkindir. Bu durumda oseltamivir ile zanavimir eşit derecede etkilidir. Klamidya veya mikoplazma olarak tanımlanmış enfeksiyon varlığında, ilk seçenek eritromisin veya doksosiklin verilmesidir. Akut bronşitli hastalarda inhale beta-2 agonist tedavisi bazı hastalarda, öksürüğün süresini ve şiddetini azaltır. Yetişkinlerde akut solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı öksürüğün şiddetini ve süresini azaltmada kodeinin değil de dextrometorfanın ılımlı etkisine dair kanıtlar mevcuttur. Akut öksürük hastalığı ile birlikte varsa postnazal akıntının tedavisi veya varsa reflü tedavisi yararlı olabilir. Vitamin C'nin majör fiziksel streslere maruz kalanlar veya malnütrisyonlu kişilerde soğuk algınlığını önlemede yararlı olduğu gösterilse de daha çok önleyici faydası olduğu kanıtlanmıştır. Semptomlar başladıktan sonraki ilk 24 saat içinde verilmesi halinde, çinko içeren ilaçlar, soğuk algınlığına bağlı belirtilerin ciddiyetini ve süresini azaltmada etkindir. Kalıcı ve kronik öksürük tedavisi. Kalıcı öksürüğün değerlendirme ve tedavisi, çoğu kez hastalarda, düş kırıklığı, öfke ve anksiyeteye neden olan pek çok muayene ve klinik değerlendirmeleri gerektirir. Erken dönemde boğmaca enfeksiyonundan kuşkulanıldığında, organizmanın bulaşmasını ve yayılmasını engellemek amacı ile bir makrolit başlanmalıdır. Semptomlar başladıktan sonraki ilk 10 günlük sürede tedavi edilmemiş hastalarda tedavi başlansa bile, tedavi, öksürüğün süresine etkili olamaz ve öksürük 6 aya kadar uzayabilir. Postnazal akıntı, astım ya da reflü nedenli sebat eden kalıcı öksürük varlığında, tedavinin ne kadar süreceğine dair kanıta dayalı bir rehber mevcut değildir. Yetişkinlerdeki kalıcı öksürük tedavisinde inhale kortikosteroidin yararlı olduğuna dair çalışmalarda bir kanıt elde edilmemiştir. Ampirik tedavinin yetersiz olduğu durumlarda, çevresel fungal enfeksiyon, tonzil büyümesi ve silep apne gibi kronik öksürüğe neden olabilecek diğer nedenler düşünülmelidir. İdiopatik kronik öksürüğü olan hastaların küçük bir kısmında, tanı ve tedavi için, kulak-burun-boğaz uzmanı veya göğüs hastalıkları uzmanıyla işbirliği yapmak ve yüksek rezolüsyonlu akciğer katesi çektirmek düşünülmelidir. Tedavi seçenekleri içinde nebulize lidokain tedavisi ve günde 2 kez oral olarak 5-10 mg morfin sulfat da yer almaktadır.